Co to będzie, co to będzie. Aniu, Janek idzie. Żeby ładnie stanął, żeby się ładnie pokazał, żeby nas nie zerwał do jakiejś sztuczki. O, już biegają po nim. Średniej. Dałem za 20, może więcej. Szkoda, że nie wziąłem tego. Pierwsze miejsce. Zadziwiające. O, mamy CWC. Czas. To zaczynamy. Zaczynamy. W takim razie dorosły czempionat. Dziękuję.